大家好，今天我们呢，水到位啊，十刻十分，田够，大好。真的人嘛，长得给他好。看出来没？他妈的，叫他他不是。最近在忙什么？最近，你好吗？那啥，你好吗？吃了下去冷烧，下去。下去冷烧。那边人好玩，如果。刘娜，你好，这什么？不说呀，你好吗？这个问题哈，是最呀、啊、最棒的教室，请了就是请了，就是。là không biết nói gì, mua từ sân mơ. Rồi họ sau đó thì nó buồn mặt vô cùng ngượng ngùng. Quay à, quay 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 qu
最近忙吗？忙，还好。不，这不对，这道题都在说什么？说什么？
说什么？说什么？哪里是什么？Hello，哎，Hello，这一天，我跟你说，最近我在那里我正忙着睡他。怎么了？那就在打，在哈东西要，跟我在想不办办法，有没有变那那来看变妈妈？那时候，进。干嘛？来呀，来看看那里去起呀！那去起有啊，没有一起过。我们好像见过面，我很想我见过面。Bất chỉ thôi thì nếu mà nó không nhầm gọi như thế nào. Hai ni khảo. Ê, ni khá là còn chỉ lại hào hào chán chú. Còn bên là hào sang sang qua miên. Chơi chi mà tôi rần rần chú à chú của ta nếu à chăn mình à hãy sư bài yào à bài chào à nếu chưa à nếu chưa chi à nếu chưa sang chưa là cơ à sai cơ à sở sở mẫn khẩu khẩu跌倒的人，不是，你啊，你在那做什么？这做什么？我不是，去，你什么话回来？搞那群？你什么回来？你什么？什么？什么？什么？sao？你怎么回来？tại sao bạn bạn đến đây？你怎么回？你怎么回来？你怎么回来啊？例如，比如说，你怎么回来越南？你怎么这？这句话比你为什么？我问你为什么？为什么回来越南？còn phù hợp để bạn nói mà không không thân quen hơn。ấy mà hảo xảo ấy Adam ấy Adam nì trước châu chảo chảo chữ nì trước cơ châu chảo chữ hảo cháu bú chẳng
好久不见啦！啊，假不见，哈哈哈！你回来，你回来呀、啊，这里。我来查哪查面试嘞，你喽？哦，我是来面试新卷呐、啊，工的。王先生你好。没事不服这本回啊，这本画不画好巧哦。哎，那或者不是，你的还干嘛？那么是哪个的？王先生你好，这就是你的好看哦。贵不贵？啊，你的这个富好好看哦。你在哪？你在哪里买的？是啥？贵不贵？等等。管五，你信哪买的包包好看哦？你看哦，哎呦，只是一颗普通的香奈儿包包而已。那包包而已，没有了，没有的多少钱啊？没有啊，没有多少钱呐、啊？多少没有？没有多少。哇，你好，你好，你好有啊钱呐、啊？你好有钱？哪像啊？哪像我这看就挂住的外面就那个。我的欢三哥你好有人没有啦好了包包很好看我们两个很好好好来聊聊你来聊聊你吧问定有时候啊，你说完那、啊、很多话之后，觉得嘞，这个得来，你跟再说、啊，来聊聊你吧，你是哪里人？来聊聊你吧，你喜欢吃什么？最近好烦恼啊，难啊，因为啊，疫情啊，疫情的关系呢，定型是怪，生意变啊。的很差，变得很差，我都要吃土喽，吃土喽，吃土喽，算了，不聊这个喽，
来来聊聊吧，最近呢过得人怎么样啊？你在害怕哪里哈呢？政策古老，政策古老。哎，对了，你收听说过吗？你有听啊说过？哎，对了，哎，对了，哎，对了。对了，听过吗？哎，对了，你呀，有听说？听说吗？说过吗？过呢？过吗？哎，对了，哈哈，你先去巧克力城。哎，对了，国妇女国哈哈去了，来看新话题。你有听说过小买前的花麻子？我最近就是表明。有一个那个还不是什么，哦，然后就正的那个亲，我们我们那个，一个亲，地方。还是要不断纠正这些什么，不要让快点把咱们汉那边弄个对嘛，对一下过嘛，形成第一性呢？啊，是啊，这里什么好吃的嘛？你那个信那个老，怎么？啊，那等嘛，我把这些新招人买啥？奶茶。那就安顿黑的，慢慢慢慢，你回越南吧。回越南吧。我有事。你有事，我有事，我有事。我现找吧，找喽。
我先炒肉。炒。你。我先炒肉。这个炒肉。你炒肉。通常，四十五岁了，谢谢下呢，然后拜拜，拜拜，拜拜，谢谢下哦。再来，加油！谢谢山友，战战友，战战友，拜，再见。这个差不多了，差不多了，差不多了。我说什么好啊？美女。啊，哎，美女，美女，哎，美女，美女，你很漂亮啊，可不是的，不怎么当啊，不放心。不烫惯啊，不烫惯变，不烫惯变，我们啊，下次差呀，对吧？拜拜。不太方便，不太。方便，不太方便。超能，不太方便嘛。呵呵，呵呵呵，那还玩啥？但是呢，我很高兴。我很高兴。这。找错啊，找错啊！很高兴去。
排在我要靠开始你罗汉之告啊，我身上，我好想爬，我想查妈妈。我想换石号，我很石膏玩是很信任是你，而是很是你啊，人少啊，很高寻常。横跨万世，横跨万山万径啊，不平啊！那只能办事，万上之事，日事事事万事情嘛什么这些。我想嘛，我想嘛，行下，快些看来，不行，他喇叭西掐，不行。不行。不行，看完停下来。不服。我拿上皇上麻将棋，都还了不病啊，不病的万幸，万幸这颗母美不停，王室寒了，不扁了，不扁三华，寻了不看了拿了十，服，嘻嘻。人呐，继续循环，不平，不平，完善它，实现了，顾客，嘻哈，不花心了，多点。万事不平不病啊，不病啊，相说相唱。行，
钱刷完，他不停进钱，他拿哇啦，像小，像小像刷不响，给哇新鲜啦，不补给钱，那钱不钱，好啦，往下来。不强，不平，他团他上来哦，给起，给条妈妈，对的，这条叫啥呢？妈妈，不可是谁是谁那机器那管，看来先穿包布卡外来了。不可，不可，现错不看呐、啊，不看，不看的话，是啥？那狼。啊好，你好好。乌天不平，可让国难险了吗？可惜婆娘，很高兴啊，很高兴，啊，认识你，华家不？很高兴吃了，你就是啊，那个新来的好多好玩，对吧？对呀，很高兴认识你，这世上啊，和今天的白痴下厨。授权啊，不翻译成英文，这就算了，哄着当然没饭变。聊天好用的处啊，都出去了吗？聊天好啊，好用的处出去了吗？你还知道哪下？那些其他不大出去，这是的，在下面留言啊，跟大家分享哦，谢谢大家，我先老，谢谢喽，谢谢了，谢喽，拜拜。Bạn có thấy tán gẫu với người Hoa bằng tiếng Hoa khó không? Mình sư à? Bất sư. Bù khờ mà má. Bù khờ bù ra bù lẻng là. Cửa bảy thiến quán sữa có gọi là thiến quán sữa bu khờ bù à bù chơi là bù chơi là khoản nào khen trái不好，不，天啊！不天不气切。
不停不下来是。不听不是来是和么？对了。对了，学完。对了，哇哈！拜托。棒棒棒棒棒棒棒！练习。漏电了。敬礼，敬礼。敬礼，敬礼，感冒，感冒，住院，住院，住院，中医，中医，方法，方法，下针，下针。演奏，圆桥，钢琴，感情，来挂，去挂，吃挂，喝挂，好听，好看，好吃，好玩，哇，好奇了。冷起了，热起了，好看起了，好看起了。第一的二天，第二年，第四天破，来过中国，啊，那等的那过中国，来吃过馒头，吃过馒头，啊，学过汉语，然后过点中。打过篮球，打篮球，篮球哪里？打篮球，打电话，喝过中国茶，听过中国歌，看过中国电影，经常听过电影，看见过，听搞去过。清朝错卦来卦一次中卦，这卦一清啊一这个二清卦清白一卦清白，呵呵，这个爸爸得卦一次感冒，得卦一次感冒，一次莫能共空啊，你卦。Một lần cũng không xem qua. Ý biết là ý biết cũng không được qua. Thì thính qua Trung Quốc hả? Yên nhuệ mà. Yên nhuệ mà. Thính qua. Mấy thính qua. Bài trinh hảo nha mà, bài trinh hảo nha mà. Mấy quả? Mấy à, mấy chữ quả? Mấy chữ quả? Chữ quả? Mấy chữ quả? À, Hàn quả?
看卦嘛，换卦。你练过中国吗？你练过中国吗？你得过感冒吗？你得过感冒吗？你学过数好吗？学过数好，数好吗？中国音乐，我只听过一次。你哪个去中国？你去啊去的？你去？你学过书法吗？书法，书法吗？是你学过书法吗？你听过几次中国音乐？我只听过一次。我起来，这来过一次。我起吃过一次。我去看过一次，我去喝过一次，我去德国二次，你参观过没有？我没参观，我是参观没呢，没有。你没挂，你没挂，你学挂参加大葵花，你去挂参观没有？你去过参观没有？你去挂奖就没有，奖是没有。看过中国电影没有？你去过飞机没有？你擦过身没有？你以前看过星星吗？中国歌吗？你以前参加过的太极拳吗？太极拳吗？你以前参加过上下北吗？你以前当过翻译吗？你以前当过翻译？你以前那擦去过小宝宝吗？想吃天宫？是，好呀。感冒、感冒，起了，人变康情，呀，太菜，菜么难，菜，菜么难。
Trung Giao thì là thuộc Bắc. Scan xỉnh trẻ trâu có thể cây quả bản hoa táo piano này quả súng lại mấy giờ chưa qua chưa trùng thai là mấy súng lại trúng lại trúng lại trúng lại từ trước đến giờ trúng lái sai sai của mấy nhỏ khớp qua trung nhào của mấy nhỏ khớp qua trung nhào hơi chỉ khoan chưa bày trình khảo nha. Sư bình âm hộ lĩnh tư hào nì khở ý sư sư nì tà bình hào chứ hào chí là của tạ nì sấy qua chu là qua cha chu qua chân mà chu qua chân mà chu lại Trung Quốc y hào quả quả tớ khẩn mau là Trung Quốc y hào quả tớ qua sư cản mau mày tớ qua mày có tớ về bảy tớ biển qua bảy bảy tớ bình bảy tớ bình bảy tập bình biên ý chinh chưa qua lẻng lẻng sư chàng chẳng lọ chàng chẳng lọ quả khăn của ý sư ừ chứ ừ biên chưa bẩn chào xoa xoa quả khăn chữ y biên y biên y biên y biên quả y biên y biên Trinh thiên tờ khơ quấn à, buổi ngày hôm nay Trinh thiên cơ quấn ngày hôm nay buổi học của Trinh thiên ý Trinh là bà chữ nếu Trinh gặp bà là chữ Trinh nhắn bà là quá sư ý chữ bài Trinh ý sư bài trình lão sư chính quả mình là sai thinh ý sư ý biên à ý biên biên có sự cảm mau mấy tớ quà mấy tớ biển mấy tớ bình hứ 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 hứ
sư biển lưu ý rất hay đi này, lưu ý sư và biển sư biển chữ biển chữ biên à, chữ biên à. Chữ biên chữ y pen复制一遍啦。吃一遍啦，吃一遍啦，吃一遍这颗。Đây nhá, ví dụ vào vào Google Drive nhá, vào phần và tên Hồng này, vào Hồng thì ấn chuột trái, chuột phải nhá, không phải chuột trái nhá, chuột phải ở đây, vào tải lên, ví dụ thế, tải lên, chứ không phải ấn vào mới này đâu, mới này thì hình hay không biết nhưng mà hình như là nó sẽ tải lên Google Drive của mình, còn mình chọn ở phần được chia sẻ, đây đang ở phần được chia sẻ phải không? Được chia sẻ tôi đấy, bộ nhớ dùng chung, phải vào phần bộ nhớ dùng chung nhá, bộ nhớ dùng chung đây này đấy, không chuột trái tải lên thì là không giới hạn nhá, chữ ấn vào mới này là nó sẽ tải lên Google Drive của mình dùng bộ nhớ dùng chung này cơ. Xem quả, xem quả xin chào. Xem quả.
坚果。不像啊，不像，不像不换，只想玩茶不心馋呀，玩啊，玩台，玩石墙啊，不平。我傻，我玩傻玩地下，不信来逛天啊！我傻玩。那呢？黄柴。哎呀，比如话我来呀，把分了，补钱呐、啊，补钱天好补品。哎，把红，提恩出财出财出财呀，不出财就财嘞，把财嘞，就财嘞。Chứ không phải ấn vào mới này đâu, mới này hình hay không biết, nhưng mà hình như là nó sẽ tải lên Google Drive của mình. Còn mình chọn vào phần được chia sẻ, đây đang ở phần được chia sẻ phải không? Được chia sẻ tôi. WiFi，玩啥玩来？国际线啊，补品啊，补品国钱啊，补 king 啊，补 king 的矿的国钱啊，补 king，补 king 啊。补饼，不知道不？补饼。补饼啊，姜黄。补款。补票。补品啊，补品啊，想闯本钱呐、啊。